Subutan nga ito paminta nga dinurog para lalong sumasarap guys. So, pamintang durog guys. Kunti lang. So karon guys, atong butangan og black beans guys. Para masarap, malami sa bagay guys ba. Black beans. Para mo sarap din siya pag ngayon ito black beans. So karon guys, luto na nga itong humba guys. Magtanaw pa lang ta sa luto nga humba guys. Parang nangugutom na